Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar-awr nar, Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr nar, Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar-awr nar, Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, dawq ngaeqdawq tmr mrtsaq-eu gardanr tsoeq-eu hawr-eu, Miqyaer nuima maqtsaq ni ngaeq-eu dawq ngaeqdawq tmr-anr yanr-awq laer, Jarlif aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu garkawv deuq yawmuiq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aqdui-aq, dawq ngaeqdawq tmr yawmuiq-aer yamr mae. Dawq ngaeqdawq tmr mrtsaq-eu gardanr tsoeq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 21, yawhuiq 18 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq mae. Dawq ngaeqdawq tmr mrtsaq-eu gardanr tsoeq mae laer aer-eu, heukawv-euq lafkhoer aqdui-anr shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Ya've Miqyaer tsawrcawv deuq-euq nuinoeq-anr nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, ghawqshaq gaq-eu dawq-aq, shawrjaev ni ghae-eu mae. Nawr nawq-euq maeqluf nae tsaq-eu jeq ngaeq ngae, ngaq-euq nuima lafkhoer keuvni nuikhanr shir duidui nya laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, gardzaq garkawv dzawrdzeur nya-eu mae. Yawqha-euq khaqmae hawr-eu maeqlar-anr hawpir nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuima saflar-anr hawpir-awr, shaqyanq-anr nae bidzeur nya taef-a. Smr jeq tiqjeq, yawqhar yawqha gardanr tsoeq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq khaqmae-euq arsiq baqdanae uqma byan-awr, yawqha-euq maeqluf-anr nae yalar-eu jeq baqdanae daev taef-a. Oeq jeq tiqjeq, yarkhaq dar gar nae yabuq yalaw ir-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq kharngaeq taq-eu lof-aer, yarkhaq dar ngae nan yawqdawq navluf yajawr pov taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae nawr-aq, tsaq-eu dawr-eu nga laer darnaeq laf-awr, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae yawlaeq nga laer yabi dar taef-a. Yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir-anr bosav nya mae. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf ghawqloeni mr nga taq-euq tsawrhaq yacawv ir mae. Ngaq jeq tiqjeq, daefzir yawshuif ya-eu siqlar-eu mae. Arbawr yawmuiq nar, arsiq khawf yawmuiq mae laer nawmaf siqnya-awr, arbawr maqmuiq nar, arsiq khawf maqmuiq-a laer siqnya mae. Arsiq-anr haw nar, arbawr-anr siqlar taef-a. Dofkhav-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, nawmaf cawdoer mirnae dawqmuiq aqjox-aer ngaeqnya-eu. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer khardawv byan taq-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-eu mae. Tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, yawqha-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq shardawv taq-eu gar nae yawmuiq jeq jurdov laf-awr, tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq lafkhoer myawqganq yawdoer shardawv taq-eu gar nae yawdoer jeq jurdov laf-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngar uqduq tanq-eu yanr yawmuiq-aer tawqluf ma laer noeqluf khawf, aqyawf-euq maeqlar-anr maeqkawf maqnyaef nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawfluf-eu mae. Aqyawf yanr tawq-eu khoer-aq, gardanr maqtsoeq-a. Kof jeq tiqjeq, narhaq-eu deuq dzawgeuf nya mae. Nuima lafkhoer tsawrganr anr-eu tsawrhaq, ghovshaw nya-eu tsawrhaq laer yabi kur-awr, yaler paq-aer ngaeq-eu-aq, aqcawq-anr bi dzawgeuf nya dzaeqlar-eu mae. Ghovshaw nya-eu jeq-anr tsawrhaq-euq gharduq ghovshaw nya-eu jeq-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqcawq argan deuq-euq maeqdawq tsovdawq-aq, yawjawq yawgan mae. Tsawrganr-euq maeqluf siqnya-eu tsawrganr anr-eu khawf, aqcawq argan-euq nuima-aq, khoerlof-aer maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawq ngaeq dawqtmr-anr yayanr-eu garkawv mae. Yanr-awq, garkawv heukawv-euq lafkhoer yanr laer aertaq-euq 12 jeq maeqnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae-awq. Jaqmyawf maershuir-anr hawr-eu, yawmuiq janrgeuf-eu myavnav-eu hawr-eu, yawcawv ngaeq-eu dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu tiq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf-eu jeq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq nuikhanr mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-aer, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, yawqhar yawqha sheudov laf-awr myawf-eu mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq jaqmyawf taqmyawf-awq. Nawr Kali-anr maqjan ngae, mr-euq shar-euq yawoer jeq laejae yaq jir-awq. Nawq-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf maershuir byaerdzae-awq. Nawq-euq maeqluf-anr nae dawq lavpyawv-eu jeq bi kaq-ir-awq. Aqdzawq argan gan-eu yaq jawr-eu tsawrhaq nuima yacawv-awr dawrga-euq Aqda-aq, laqkhaq maqya caer haw-ar. Nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, jav ghaq lof-aer muiq mae. Aerkhawf, nuima saflar pav-ir-eu nar, shaqyoeq gui-ir-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, ja bu ja doer-eu tsaq-eu dawr-eu jeq-aq, daef-eu jeq jav gar sheuqghae-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq-anr caw tae-eu tsawrhaq, yawqha yashir-eu jeq-anr caw tae luf mae. Nuima birpyawv-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, Yahweh Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aerkhar maqya-eu tsawrhaq, yawqha-euq garma-anr can-eu gar nuikhanr shir-eu mae. Dawqdoer ja ja-aer can-eu tsawrhaq, yaftaq-eu jeq jadov haw-eu mae. Khoermirnae, yawqha-euq maeqluf nae ja poeq-eu janrgeuf-eu tsawrhaq-anr cawq taq cawq-awq. Aqyawfmaf-euq lafkhoer heudeuq dawqtawvluf anr-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq, maerjuir juir-eu jeq, yawdoer yawcawv mr-eu myavnav-eu tsawrhaq-anr saef-eu, caemawf-eu, jaqmyawf maershuir shuir-eu, noeqdoer-eu hawr-eu jadoer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, aqyuif aqnyir-anr jadoer-awr yarkhaq dar nar, yanrdawq khofdawq-anr jadoer-awr yarkhaq dar-eu mae. Nawr, yanrdawq khofdawq-anr yarkhaq dar nar, yanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Yanrdawq khofdawq-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu smr jeq tiqjeq, yaeqbawq-aer ngaeq-eu tiqjeq-iq garkawv maqjav gar nuima kharpaer-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Aqyuif aqnyir-anr dawrga laer khardaeq-eu tsawrhaq, khavma armur-euq maeqshi yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Aqyuif aqnyir-anr aqdzawq argan nga laer khardaeq-eu tsawrhaq, siqbuir lanma miqdzaq lafkhoer yadaq taef-a. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr yani huiqlar manrlar-eu gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq. Nawmaf tsawrshawr pyeuf-eu gar tsaqni, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu maqshawr-eu yawqjeq navluf hawr-eu banq-eu muv-eu garkawv jaq-eu taef-aer khawf taqja dov. Jawflav ni ghae-eu dawq, aqdzawq argan-euq dawq, caevlaeq karnir gha-eu dawq, heudeuq ngaeq-eu tiqpawf-iq maqtsaq-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq taef-aer ngaeq-eu tsaq mae. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr yaqkhaer taqyaq. Dawq ngaeq ghae naeq-awr, dawqmuiq ngaeq naeq-awq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu oeq jeq tiqjeq, dawqghof dovcoer-awr nuima paecoer-eu, cae-eu taef-aer pyawq-eu, yaqmiq aqbur naeq-aer jawr-eu navmaqtser, bawrtsanq-anr jawr-eu-aq muiqdzaeq mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr yarkhaq dar-eu, nawmaf aqjeq mirnae yawqha-euq maernmr-anr yarkhaq dar le. Aqjeq mirnae nawq-euq maernmr-anr khawdoer le. Aqdui yawqghaq navluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi yayawf ler mae. Khoermirnae, aqkar nar-aq, tiq ghaq tirghaq yarkhaq maqpar darni, aqdui-euq maernmr sanqtif bitif-awr bicoq-ir paq-aer maqpar janr ma laer noeqcaev kar-eu. Aqcawq nawmaf-anr yarkhaq maqya darni, nawmaf khawf aqcawq-anr yarkhaq taq dar. Nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq shavnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeq khof sav khof naeqlaf taef-a. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu kof jeq tiqjeq, yaeqbawq-aer kamq-eu, nawmaf mrnya-eu jeq-anr taqkamq. Aerkhawf, nawqnae kamq-eu lof-aer Miqyaer-euq maeqshi mrbyan-awq laer, arhu ba-euq tsawrhaq-anr aernaeq taq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Khoermirnae, nawq-euq dawq ngeur nar ngeur ma, Maqngeur nar maqngeur laer aer-awq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu siqjeq tiqjeq, coeqler-eu dawq ngaeq-eu, narkhan paw jadoer-eu, Miqyaer-anr byae aqcawq-anr lavtanq lavnar-eu, nuima huiq-eu, jasae-eu, yawdoer jeq mr-eu garkawv sharnoeq-eu, aqda aqma aerdawq maqnar hageuf-eu, nuigaq maqanr-aer iqbax maqpyaeq-eu, heudeuq kharmr-eu tsawrhaq shir-eu geur mae laer Miqyaer nae tsaq-eu dawr-eu lafkhoer darcaev taq-euq khoer, aqyawfmaf siqnya luf khawf mrluf-eu uqtaf, aqcawq khawf mrni nuima tsaq-eu mae. Teumirnae teulof-aer maqmr ni nuima khaqjawf ni ghae-eu, nuima dav-eu, nuima paer-eu, pyaerdzaq-eu, dawqdoer ngaeq-eu, aqcawq-anr coeqler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf byaerdzae jir-awq. Tsawrcawv deuq-eu dawq-aq, jur yaf-awr aqcawq-euq siq lavdov mae. Aerkhawf, dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, aqcawq-anr bibuq ir-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu yaef jeq tiqjeq, nuima paerlar paq-aer ngaeq-eu, miqdzaq dof-eu, miqgeur biqghae-awr kavmyaq beuv ghae-eu uqtaf, shir-eu jeq bif-eu tsawruq-anr dur-eu tsawrhaq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr maershuir shuir-eu naqgha-eu taefle laer aer-eu tsawrhaq mae. Dawqnanq nuipaer lavsuf-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu ghoeq jeq tiqjeq, dawqmuiq jaqmyawf ngaeq-eu, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3, yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, jaceuq-eu janrgeuf-eu maeqluq, nuima huiq-eu lafkhoer ngaeq-eu maeqlar dawqtawvluf-anr, Ya'we Miqyaer yaeqdzae jirnaeq luf-ur. Aqyawfmaf-euq khaqmae lafkhoer sarjax yif-eu jeq maqanr-aer, lavcawv mawf-eu jeq taef-aer anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq kuqbyanq-aq, pantaq-euq lmqbymr-anr dur-awr, maeqlar-aq, jaqmuiq-eu janrgeuf-eu mae. Aqcawq-anr byae-eu tsawrhaq yawqha-euq lafkhoer anr-eu maershuir-anr, yawqha-euq maeqluq nae daeqkaq-awr tsawrmuiq janrgeuf-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu maeqlar-aq, aqyawf nae nyaef pyaev-euq deuq-anr byae-awr, dawqja nya-eu khaqmae-aq, lavcawv-eu gar mr-eu mae. Yawqha-anr muiqni, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ja poeq-eu tsawrhaq, yawqha-euq aqkuir-anr lanrju khmr gar dur-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu 10 jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu nawmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq taqja doer taqja cawv. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ja doer-awr yarkhaq dar nar, yanrdawq khofdawq-anr ja doer-awr yarkhaq dar-eu mae. Yanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Yanrdawq khofdawq-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq mae. 11 jeq tiqjeq, nuijan ghaq baq ir-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq mae. 12 jeq tiqjeq, nuima huiq-awr dawq ngaeq-eu nawq-anr muir-eu tsawrhaq coq ir ngae, laqkhaq taq caer. Yawqha-euq khaqmae nae yawqha-anr taq jaceuq. Aqcawq nae bi jaceuq laer aer-eu mae. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Garkawv heudeuq-aq, dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu siqjeq hawr-eu, Miqyaer nuima maqtsaq ni ngaeq-eu dawqtmr-anr yanr laer 12 jeq maeqnaeq laf-eu garkawv deuq mae de. Ghoer gaq dzer-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer. Nuima Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr bif mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Nar tiqghaq noeqshaq-awr jawr ngae, saqdaq oe-awr ngar-anr sheuqlaf huiq ngae, myavnuiv nuitaeq-awr Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur ngar-anr cawba laf. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sarjax dawqdeuq jir.